Prezidente Partidu CNRT, José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão, husu povu Timor-Leste atu hili José Manuel Ramos Horta sai Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, tanba koñesidu iha mundu. Prezidente Partidu CNRT, José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão, reafirma ida-ne'e durante kampaña eleitorál ba eleisaun prezidensiál tinan 2022 iha Tasitolu, Dili, tersa-feira semana ne'e. Iha ema rihun nia leet ne'ebé kuaze okupa área kampu Tasitolu, Comoro, Dili, Xanana Gusmão dehan, José Manuel Ramos Horta iha kapasidade atu jere nasaun, Estadu no estabelese komunikasaun polítika produtivu ho ezekutivu no komponente hotu. Kontente tanba imi hotu nia prezensa ne'e. Balun ohin temi tiha ona, iha primeira volta, loos duni, Ramos Horta sai kandidatu Partidu CNRT ho sira selu grupu ida. Ohin, ita ne'e, Ramos Horta la'ós ona kandidatu CNRT nian. Nia kandidatu povu nian. Tanba ita temi, mai husi eis-kandidatus, mai husi partidu sira seluk, mai tan, mai tan de'it. Ne'e duni, ita hotu prepara an, hanoin, ho hanoin ne'e katak Maromak Perdeduli halo nia la manán kedas iha primeira volta, hodi nune'e bele iha segunda volta. Povu tomak, mai hamutuk hodi hili nia nu'udar povu nia kandidatu. Kandidatu Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta promete atu dezenvolve diálogu ho órgaun Estadu, sosiedade sivíl, relijioza no komponente hotu, hodi atinje Estadu ida ne'ebé estavel. Ita hetan governu lejítimu, nonu governu. Tanba governu ida-ne'e, oitavu governu, la'ós governu konstitusionál. Prezidente ida-ne'e sei halo diálogu ho hotu-hotu. Sira be tolok ha'u, hatete buat oioin. Sira uluk tiha ona, 2007, ha'u kandidatu an, primeira vez ba prezidente, sira-nia kampaña mak ne'e de'it. Eleisaun liu tiha, ha'u hako'ak sira, konvida balu mai servisu ho ha'u. Sira kora. Tanba sira nunka halo nune'e. Maun Xanana, ho podér iha nia liman, 2015, konvida Fretilin halo parte administrasaun rai ida-ne'e nian. Entretantu, polítiku seniór Partidu Fretilin, Rogério Tiago Lobato, husu ba povu Timor-Leste atu hili José Manuel Ramos Horta, tanba hanesan fundadór ASDT, no hamutuk ho Xanana Gusmão, hanesan patrimóniu Timor-Leste. Iha sorin seluk, Prezidente Partidu Demokrata, Mariano Assanami Sabino, reafirma razaun apoiu José Manuel Ramos Horta tanba bazeia ba realidade polítiku premiadu Nobel da Paz ne'e iha ona memória institusionál, prezidensiál no rekonsiliadór povu Timor-Leste. Kampaña da'ikus iha Dili, kapitál Timor-Leste ne'e, hetan partisipasaun másimu husi apoiante, simpatizante no militante CNRT, kuaze ema rihun 10 resin. Reportajen Sabina Sanches, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.